Beautiful people, make una come see how Queen Naomi take embarrass and shun Olori Ashley. No be small matter, no be small something. Still on the matter wey dey come from the palace of the Ooni of Ife, una know say, sake of say many wives dey for the palace, na one drama to the other. Na inside this matter so, na dey bring una this alleged report wey dem tell us say Queen Naomi shun and embarrassed Olori Ashley sake of say na she be the mastermind of the enmity between she and Queen Naomi. And as it is right now, she dey feel guilty. Her conscience dey prick her. She dey feel bad sake of say na she be the bad egg for between the two of them. Na she cause all these gbas-gbos wey dey go on between she, Olori Ashley, and Queen Naomi. Now right now, she don tire to dey create this enmity, and she don dey look for all means to try and make it up to Queen Naomi. But will that be possible? Beautiful people, I greet everyone according to the place and time you are watching this video. Returning subscribers, old subscribers, and even new subscribers, I greet everyone. May God bless all of una real good. And if you are new to this channel, you are welcome. Don't stop watching, oh, and if you enjoy watching this video, kindly click on the subscribe button and also put on your post notification bell. That one go dey enable you to get notified anytime I post a new video here. Guys, so still on the issues and the matter wey dey come from the palace of the Ooni of Ife and his wives. Inside the report wey dey hear now, e show say Ashley go meet Ooni of Ife's father, make e help her organize meeting so that she go come for that meeting, and Queen Naomi go also dey present for that meeting. She go use that opportunity take confess to Queen Naomi all the evil deed wey she dey do against Queen Naomi. As the Ooni of Ife's father no honour that request, now Ashley dey try to organize meeting between all the Oloris. I think she dey find that as an opportunity to also bring herself out and do wetin she wan do. Right now, right now, the palace come get as e take dey sake of say the gbas-gbos wey dey come from all the Oloris of the Ooni of Ife, e be like say e come too much. So she dey feel say she have to do something in order to make everything to come back to normal, make dem dey live in peace and unity. She dey feel say all these issues wey dey ground, wey dey talk about Queen Naomi coming back to the palace and maybe make all the Oloris leave the palace, of which no one don really dey accomplished as the plan, as the Ooni plan am. Say the thing don dey get out of hand. So they need to do something to know where they stand in all these issues wey dey go on. Olori Ashley still dey talk say all these things no go help matter. All these left, right and center wey dem dey do of the Oloris leaving the palace, of Queen Naomi coming into the palace, of which they never fit get anywhere with all these things. E no go help matters at all. Rather, e go make the prince, the crown prince, to always to remain outside sake of say there is no peace, there is no unity in the palace, and now this one no go allow Queen Naomi to come into that palace with the crown prince. Say make dem find as they go take come together, talk together, and even see whether they go fit live in peace, in unity, so that the crown prince will be brought back to the palace. All this one na the suggestion of Olori Ashley. Sake of say, as it is right now, for all the Oloris to leave the palace, e be like say dem just dey hit on stone. Say the thing no dey go front, e no dey go back. Say all these things no go help matter sake of say the Ooni of Ife right now no actually dey happy with all of them. The way wey they react to them leaving the palace and everything, e make the Ooni of Ife no dey happy and unsettled about everything. All this matter dey tell on Olori Ashley sake of say, as it is right now, the Ooni don already tell all the Oloris say him no wan see them. Yes, him ban them from coming to see him for like 30 days. Sake of say this, in words, dem no dey follow wetin him dey talk. And all this dey get to Olori Ashley sake of say Olori Ashley no fit dey around make she and the Ooni no flex around. Una know as e be say she based in London. Anytime she dey around, the Ooni of Ife dey always take her around and they dey get good time together. But as it is right now, even when she dey around, the Ooni of Ife no actually give her face. So this one dey actually dey affect her very well. And as e be, my beautiful people, Ashley play a very big role in sending Queen Naomi out of the palace. And the king, the Ooni of Ife, don discover all the roles wey she play, and all this one no go down well with the Ooni of Ife. All this one join wetin make am him kukuma stay away from Olori Ashley. So as all this thing dey actually dey tell on Olori Ashley, that is why she decided to bring this meeting so that make she see whether peace go reign, so that the Ooni of Ife go actually dey give them face again. So as she dey plan for this meeting where the queens go come together, make dem talk and as they go take dey live together in peace, na there Queen Naomi come shun her by telling her say she no want to do anything with them. She don't have anything to do with them, and make she no dare try and dey invite her for such meeting again, because she no want anything to do with Olori Ashley after everything wey Olori Ashley don do to her. Say she no want anything as of wetin don happen before between she and Olori Ashley to happen again. All this one na because say Queen Naomi trusted Olori Ashley very well. But after everything wey Olori Ashley do to contribute to Queen Naomi leaving the palace, Queen Naomi say she no fit trust Olori Ashley anymore. Say that one no fit happen again. For Olori Ashley to contribute to her leaving her husband house, pushing her away from her husband's house, she no fit have anything to do with Olori Ashley again. My people, the main reason wey Queen Naomi leave the palace na sake of say Olori Ashley lied against her. Yes, Olori Ashley lied against Queen Naomi. Olori Ashley lied by telling the queen lie against Queen Naomi, because Queen Naomi and Ooni of Ife wanted to go out for that particular day. They wan go on an event. When Ooni of Ife tell Olori Ashley to go call Queen Naomi, Olori Ashley no reach there. She turn back and went to meet the Ooni, come tell her say Queen Naomi say she no dey go. Meanwhile, Queen Naomi was inside getting ready for the event. So na there all this wahala from come up. That is why when you see Queen Naomi say she no fit trust Olori Ashley again, she no want make affliction rise up against her for the second time. Beautiful people, all these ones na im make Queen Naomi say she no want anything to do with Olori Ashley again. Sake of say even the event, as Queen Naomi come out to come attend the event with the king, then she find out say Olori Ashley don already go out with the king. So all this betrayal, all this lie, join wetin make Queen Naomi say she no fit have anything to do with Olori Ashley again. So therefore, make dem count her out of any meeting or anything that has to do with Olori Ashley. And she's okay outside the palace as long as say she and the Ooni of Ife are in a good relationship, whether in the palace or outside the palace, she dey very okay. So the fact that she and the Ooni is okay, they are in a good relationship, she no care of any meeting. So as this one get to Ashley ear, Ashley was very embarrassed, even to the extent of going to report to the king, say see wetin she dey plan do, but Queen Naomi no honor the invitation. Beautiful people, una know say dem say once bitten, twice shy. So Queen Naomi suffer dey respect herself, dey her lane. no be she dem go come do that kind thing wey dem do to her again this time around. Thank you very much, guys, for watching. Please like and share. I'll catch you in my next video. Bye bye for now, and thanks for watching.